naki? Mbuya ande aa mosoti naki gwataka? Ah, enchera gwatambia ekero omosara bono ogotambia. Omosara bono omanyete tari inche nkoyotambia ne amasomo akoyotambia. Eh, ah, buya sana koratiga bono, Eh. ng'a nkare naigwete iga. Ah, omanyete enchera kwanya kwabeire gokonya kong'ichera iga nabo nabo ndoche ng'a notagete konya komboria ebing'ana gete, bori bono egento otagete koboria. Konya koiboria ebing'ana ki? Kwaigure ng'a egetunguru mogiachire riroba? Egetunguru mogiachire ribaga eki nkegusii ki tata ntanya koigwa endugu. Yaani inwe nkwaye Abwo omanyete aye ng'a nonya egeswahili nomonyakenyoro. nkwaye ng'a kitumbua kimeingia mchanga. Ah eki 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 ekere Mwalimu very omoyo. common, eki ekere very common. Eh. Togoteba very common. Bono. Muna ntebie. Amang'ana nare bono are esukuru eye nang'aki mogocha gokora lakini. Amang'ana ki amo soe omanyete ekenyoro eke yaani mwaichire ebing'ana ebing'ana Eh, keng'umbu keria mang'ana orategerere keng'umbu omwalimu. eke mang'ana Eh, naye mang'ana ki obwate otagete komboria? Igo ng'a yanchoka Naende gwa- taragoikera. Nyanchoka gose nyigwete ng'a moritari naye mo bono motagete gosaria esukuru eria tata? Aya bono ng'o ogoteba amang'ana aywo kwanza? Amang'ana atarete tata bosa maro kiang'o. Goetachire nkoenda kare gochia eberege ng'umbu. Inche omanyete tindi monyakenyoro buna aye. Tiga aye aye no omwalimu ntomaete mbora, Eh. nosomete, Eh. lakini naende amang'ana aya bono, Intebie. naki mogocha mwanyarima ekiagera bono ndoche ngocha gosaria esukuru nomanyete na eye ekenyoro. Bono inche omanyete tiga ndagotebie iga, eh, omwana nere okorete rigoso, eh, omwana nere ochiete agatuma tuma, timanyeti gose PE are gokora gose biology inche Eh, tingotebeti. bono PE gose inwe mokare kobakori PE esukuru, bono mokare kobatebia ng'a mwatuma iga, na Bo- gochia. Bono, bono ekero eke inche tiaye tingotebia mwana ng'a tuma iga tuma gochia tuma tuma ki ng'a kemware Gose eh. bono mokare gosomia igoro na nse. Ah tiga yaya bono omanyete ngoetereria ore aa, kwarora buna Eh, ogoteba. bono mo- mo- Tiga moibori nabo onya- agokoretera omwana esukuru omanyete agoteba ng'aki, Tema igoro na nse omwana gakiaete, yaani jaribu juu chini. Bono Bono- bono ogoteba ng'a ng'a abalimu bagatema juu Eh, chini. nabo abalimu baye bagotema juu chini kore Naende omwana nere- amasikani amasikani aye naro egento naki egento otakabwati, narorire. Amasikani na egento getari koonigwa gose gegochorwa inchera gete omonto Oyo agotwara omwalimu gwansika nainche omanyete nonya iga. Ningosigete, Ekero lakini onye kodoka nanyora- ng'a yaya, abaisi bakorokwa ng'a yaya mbaria batarachi nonya bware. Bono onye gochiete bware nkere ekero na omonto ochiete bware. Eh, bono Tiga- inche tiga- nomosacha. Tiga Bono chitabi chiao tiga chigokwanere. Naende obogaka ngosoa bore iga bwango iga, tiga ngotebi iga. Omanyete obosacha Ah, ah. bwao bwabeire bogocha na amang'ana amange aya okonyara gokora ekenyoro Tiga iga. ngotebi omwalimu, Ntebi. tosikane naende Inche amang'ana ningosigete. amang'ana ayio, tabaisa gosaria esukuru nere yoka tobwate ekenyoro. Amaene aro. Amang'ana abaise gotara korwa iga onyore achiire gotabori ng'umbu, naende ebinto bisareke igaa. Tomaeti esukuru etosarekere, naende tetwara na abana, abana mbaansa goeta, naende amang'ana nkoigwa ore buna agocha gocha buna abalimu naigwa ng'a mbasaria abana, omwana bwa emiaka ikomi na Omanyete na nateire nanyorire na bochaberi nere maate agagontebia ng'a. Eh, aya bochaberi tokonya oigwete aye egese FM. Ne- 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 Naende naye na bochaberi mobwate amang'ana lakini nyuma amang'ana aino, ogocha amang'ana aye monyagoteba ng'a abalimu mbang'ea gosaria abana, inwe mokonya kobakonya gosaria abana, do you facilitate? Tiga. Ntori ntori goko fasi fasi. Tindi koirora tiga. Eh, bono, tiga nkwane iga. Teba. Ki giakwanirwe, nkeriare, nkeriare na gochia nkuma. Onye na abalimu mokare ororo inwe mokare koreterera abana bacha mokare kobasomia gose mpa ng'aki mwayeruka, eyio. Ekiagera nigo Inwe kende bono omanyete nabo inki lakini morengereria ng'aki ng'aki mogo mokoumera na abalimu iga amo, mobange onye na akamwana akwo akanyaroka akwo mokae nonya ng'aki mogorore disciplinary. Disciplinary action ekorokwa. Eyio. Mogatome nka kagende gochia aria gochia ng'umbu ngache kaigwekane ng'a nekenyoru iga akaereretwe. Ah iga iga manya korwa twang'ete kogamba eki naki egento gio kia maana gwatebiire. Eh lakini rende bono naki nagotebia omanyete ng'aki na omosacha ande naende obogotu bwa chimbuche chitaracha lakini nchiya Yaya yaya na omoisia omoke bado ogoteba chimbuche bono naigure amang'ana obwate ogoteba lakini tiga tora omanyete naro tokorangeria mwana obande omoseri bosa igo korwa sukuru. Okomoseria gogoteba ng'a inki okomosereria? Eh, bono ekero mbore disciplinary nari mogoteba ng'aki Inki narenge akora? narenge mosigo. Kwa kwarora omosigo aywo aye aye kwanyororire? Mbora tindarora lakini nagoteba ng'aki mwalimu. Kwarorire omosigo Ko oyo? nagoteba ng'aki iga giakwanirwe nabo gegochinkuma naende onyore ng'a kiaboene gekare. Igo. Tiga yakonya goakania amang'ana naende genda kamwao oturie ka okore ebinto bia bono nario oragore chianga chi chianga chi Mwalimu tiga chitatandogete. tata nonya chianga nabeka aye Gose ne chiana ogocha iga aria ase iga nkore. nabeka nkarosa. Kwabeka omonto nkorosa are Tari koiga chia chianga, monto. Bono. genda ya gwakora ebinto bire bia maana bire focused. Abalimu inuka ba smart. Korwa January mpaka January etige tisati egetandogete naki okobegete igo bono ntagete oebange. Tiga konya Mwalimu gopimia tobe- ki amang'ana buna omosubati ekenyoro eke, buna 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 yabo bochaberi, onya goetanana. Obaise kondaba bono mwalimu. Ekeene ngogotebia nkere, bange buna omonto omonene, kora Mosubati ebinto ng'aki kora kere nkoigwa ring'ana ribe timbaisa gokwana. Ebange, ebange naende tiga komboria amang'ana Mwatonya otari atagosemeria. omotambere. Amang'ana ya esukuru aye Tiga onya kong'aka tata. aye na obweng'e bwao ogende gochia. Amang'ana aye mogosomia abana gose bogeka bogeka iga, mwabate kobu Tiga gose yaya omoka teba okobateba naende onye ng'a abare kogocha tiga tiga yaya Nto nte totware ntobwata amasikani. na omwalimu igaa, abwo omanyete ninchera tore tari sukuru. Naende barimu bamino mbayo barache gogokonya iga. Ngogotiringa ya ngogotiringe ngo ebuse imoke nsaa. Iga. Inche otema orore. Gokong'anyi korwa ekenyoro eke omwalimu. Unong'ana kumena kiarase. Nimba omweng'e iga, lakini omanyete ase oborito bwa omonto omweng'e boiraine. Ng'ai ng'ai boirane ense. Noe enkundi ngokobeka ense Amasikani na egento ekiya yaya Lakini naende kora iga. amasikani na egento ekiya naende tiga onye kominyokia amang'ana buna omonto Inche nare genda gokoa gochia aria. advice, Advice ogenda gokora ekwende. advice aye ning'o? Advice aye ning'o ase nde gonta kong'a advice? Shenzi sana. Chinki ikomi chiane nachangete lakini ndoche bono ne chia bosa. Ya tiga naende ndagotia amang'ana aywo okonya gotebia Iga mwanchangerete aye. aa. Nto bono Tosikane aa. totari togotebia, totari gwatebia. Mware gotiga rende mbe ekenyoro iga. Ehe, monto ndoche ekero akoria ebiribiri, tokoria ebiribiri aye bweka yakorera naende kwansa korera. Obochinga inche Kwanda mbase kabisa. gogoaka paka. Kwanda kabisa. Omoriri sana. Omong'aini sana, mwalimu omong'aini. Ya tiga. Eh? Amasikani negento ekiya. Ati yaa. Amasikani negento ekiya. Inche nkorokia ng'a ninsaboire gose tinsaboiri? Ogosaborwa kwao yaki. Abaisia abasinini bamosike.